Shalom semua jemaat CST di luar sana. Apa kabar semua? Saya percaya Anda semua dalam keadaan sukacita. Apapun masalahmu, percayalah bahwa sukacita itu datangnya dari Tuhan. Saya percaya sukacita Tuhan melimpahi di setiap pribadi Anda. Nama saya Sani, jemaat CST ingin menyambut Anda semua yang berada di YouTube channel atau FB channel CST, yaitu Cornerstone Tabernacle Subang Jaya. Dan bagi Anda yang baru saja hadir di channel kami mau berkenalan lebih rapat lagi. Sila hubungi kami di talian yang tercatat di bawah ini, maka pihak kami akan melayani Anda. Karena selain daripada ibadah minggu, CST juga ada doa connect melalui Zoom. Mari saudara-saudari dalam Kristus, kita sama-sama bertumbuh di dalam Tuhan. Salam damai. Happy Sunday. God bless all of you. Ada sukacita. Ayo sama-sama kita memuji Yesus kekasih jiwaku. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Ayo sama-sama kita memuji dengan gendang, dengan kecapi. Haleluya. Puji Tuhan. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Dengan gendang ku
lihat kuasa-Mu dicurahkan di tempat ini. Bawa hati kami Tuhan terus percaya kepada Engkau. Oh haleluya, kami mau percaya kepada Engkau Tuhan. Haleluya, hati kami mau percaya kepada Engkau. Saat ku tak melihat jalan-Mu,
Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, ayat firman Tuhan dalam Roma pasal 11 ayat 36 berkata, sebab segala sesuatu adalah dari Dia dan oleh Dia dan kepada Dia, bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Mari saat ini kita siapkan pemberian kita yang terbaik bagi Tuhan, karena segala sesuatu yang kita miliki berasal dari Tuhan. Mari kita berdoa. Allah Bapa yang di sorga, terpujilah Engkau. Kami datang di hadapan-Mu dengan penuh sukacita, mempersembahkan yang terbaik bagi Engkau, bagi persembahan, persepuluhan, dan lain-lain. Biarlah ini menjadi sebuah persembahan yang berkenan di hadapan-Mu dan dipakai untuk memuliakan nama-Mu. Kiranya Engkau memberkati setiap kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Shalom dan selamat pagi saudara dan saudari seiman dan kawan-kawan. Shalom keluarga Cornerstone Tabernacle. Sememangnya ini adalah hari yang bahagia, hari yang mulia. Kita telah sama-sama memuji dan menyembah Tuhan di mana jua kita berada. Dan terima kasih kepada Pastor Kayen dan Pastor Betty atas jemputan dan kesempatan yang diberikan kepada saya untuk berkongsi firman Tuhan pada pagi ini. Saudara dan saudari yang saya sayangi, sebelum saya berdoa bersama-sama dengan anda, sebelum kita melihat kepada firman Tuhan pada pagi ini, saya ingin berkongsi dengan anda apa yang berlaku dalam hidup saya lebih daripada 20 tahun yang lalu. Dan pada waktu itu saya masih menuntutnya di University Malaya, universiti yang tertua di Malaysia. Dan pada satu pagi semasa saya membuat devosi harian, saya mendengar panggilan Tuhan terhadap hidup saya untuk melayaninya sepenuh masa. Dan pada waktu itu, saya hanya ada satu soalan kepada Tuhan. Saya bertanya, Tuhan, okey, jika anda memanggil, saya akan menjawab. Tetapi bilakah saya harus melayanimu? Saya masih belum tamat pengajian. Dan pada waktu itu saya menunggu sebentar. Dan setelah itu Tuhan berfirman dan berkata, Mei, kamu tamatkan pengajian kamu. Setelah itu kamu bekerja selama 3 tahun. Setelah itu datanglah melayaniku sepenuh masa. Jadi saya kata, Tuhan, okey. Saya setelah itu berdoa, berbincang dengan pastor dan seterusnya menghabiskan pengajian saya 1 tahun lagi. Tamat pengajian, kerja di syarikat Nestle, syarikat yang amat bagus selama 3 tahun. Dalam 3 tahun itu juga saya berkahwin, dan setelah genap 3 tahun saya pun menyerahkan surat peletakan jawatan saya kepada majikan saya. Dan saudara dan saudari, bila saya memberitahu ibu saya
tentang keputusan saya. Ibu saya berasa sungguh sedih, kecewa, risau, dan dia berkata, "Mi, mengapa tinggalkan kerja yang bagus? Mengapa tinggalkan masa depan yang cerah? Jangan bodoh. Ya, kamu belum lagi ada anak-anak. Nanti bila kamu berkeluarga nanti bagaimana? Dan jangan. Tetapi saya memberitahu ibu saya faham perasaan ibu saya sebab dia bukan Kristian. Dan saya beritahu ibu saya kata, "Mak, jangan risau ya. Tuhan akan menjaga saya. Tuhan akan menjaga keluarga saya. Tuhan mempunyai rencana yang baik dalam hidup saya. Saya hanya mau menurutnya, melayaninya." Memang sukar untuk ibu saya untuk menerima hakikat ini, untuk memahaminya. Dan saya perlu beritahu ibu saya, "Mak, saya sangat mengasihimu, tetapi saya perlu menjawab panggilan Tuhan, dan jangan risau tentang keluarga saya." Dan setelah itu, mak saya sedih, marah, tak tahu apa lagi nak cakap. Dan dia hanya berkata kepada saya, "Kalau begitu, May, jangan suruh saya pergi ke gereja lagi. Saya tak mau ikut kamu pergi gereja." Waktu itu mak saya bukan Kristian, tetapi dia terbuka dan dia sudi untuk mengikut kami pergi gereja. Dan saya pun datang ke hadirat Tuhan. Saya kata, "Tuhan, macam mana sekarang? Saya mau mematuhimu, tapi adakah ini akan menjauhkan ibu aku daripada Tuhan? Dan saya serahkan jiwa mak saya, keselamatan mak saya kepadamu, Tuhan." Dan dengan itu, saya pun meletak jawatan dan memasuki pelayanan di gereja. Saudara dan saudari yang saya kasihi, segenap 1 tahun setelah itu, dalam bulan Oktober tahun 2000, mak saya tiba-tiba mau pergi ke gereja, dan setelah kebaktian berakhir, dia menyerahkan hidupnya kepada Yesus Kristus. Dia menyeru kepada Yesus Kristus sebagai Tuhannya, sebagai Juru Selamatnya. Dan saya hanya mau memuji nama Tuhan, mengucap syukur kerana Tuhan sungguh baik. Dan sampai hari ini sudah 21 tahun mak saya menjadi Kristian. Usianya sekarang 81 tahun dan dia masih percayakan Yesus. Saudara dan saudari, Tuhan kita Tuhan yang setia, Tuhan kita Tuhan yang baik, Tuhan yang menyelamatkan kita. Tetapi ia tidak berakhir di situ saja. Beberapa tahun kemudian saya melahirkan anak yang pertama, dan setelah itu anak yang kedua. Dan sepanjang masa anak-anak saya membesar, Tuhan menjaga keluarga kita, keluarga kami. Tahun ini, tahun 2021, anak sulung saya berusia 19 tahun. Dan tahun inilah dia memasuki universiti, Sunway University, memasuki tahun pertama. Beberapa bulan yang lalu, sebelum dia memulakan pengajiannya, yang memohon beasiswa, yang menghadiri temu duga dan puji nama Tuhan Yesus, anak sulung saya diberi, dianugerahkan dan dihadiahkan the Chancellor's Scholarship by Sunway University dan Lancaster University. Dan beasiswa ini sangat istimewa. Beasiswa ini menampung segala yuran tuition untuk sepanjang masa pengajian di universiti. Dan sememangnya Tuhan sungguh baik dan Tuhan telah menjaga keluarga kami
sepanjang masa ini dan juga pada masa depan. Dan saya mau mengucap syukur di sini sebab Tuhan kita, Tuhan yang menjaga, Tuhan yang baik, Tuhan yang mengasihi. Dan mari kita bersama-sama berdoa pada pagi ini dan menyerahkan segala-gala yang kita lalui kepada Tuhan. Amin. Bapa di syurga, kami datang ke hadirat-Mu sebagai anak-anak-Mu pada pagi ini. Kami telah menyembah nama-Mu, memuji nama-Mu sebab hanyalah Yesus yang layak dipuji, yang layak disembah, yang layak ditinggikan, dan Yesuslah Tuhan selama-lamanya. Pagi ini kami mau datang ke hadirat-Mu di mana jua kami berada, dan di dalam perasaan dan situasi bagaimanapun kami datang kepada-Mu Tuhan, dan kami percaya Tuhan Kau bersama kami. Kami mau mendengar firman-Mu, dan bukan sahaja mendengar, tetapi bantulah kami supaya kami dapat menghayati dan memahami firman-Mu dan seterusnya melakukan apa yang Tuhan ingin kami lakukan demi kemuliaan nama-Mu. Jadi urapilah hamba-Mu pada pagi ini, dan urapilah setiap yang mendengar di mana jua kami berada. Tuhan, Roh Kudus, bekerjalah di kalangan kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Amin. Inilah Tuhan kita. Tuhan yang begitu setia. Dan kita dapat membaca dari Perjanjian Lama, Perjanjian Baru, sejarah gereja, dari pengalaman dan kehidupan orang lain, dan juga dalam kehidupan kita sendiri. Dan saya mau kita lihat satu lagi firman Tuhan dalam Perjanjian Lama, dalam buku Ratapan yang ditulis oleh Nabi Yeremia. Dan mungkin dalam 2 tahun ini ramai di kalangan kita yang membaca kitab Ratapan. Sebab terlalu banyak yang berlaku dalam dunia ini, dalam hidup kita, yang kita tidak tahu lagi kadang-kadang bagaimana untuk merespon. Dan kita membaca Ratapan dari bab 1, 2, 3, 4, 5. Petang nanti bacalah Ratapan. Sebab ia mengandungi 5 puisi. Ditulis dengan cantik sekali, indah sekali. Tetapi dia ditulis pada waktu Yeremia begitu pedih dan sakit hati melihat kota Yerusalem yang sudah dimusnahkan oleh Babel. Sebab apa yang dilakukan oleh umat Israel yang tidak menurut kata-kata dan perintah Tuhan. Dan dia melihat macam segala-galanya sudah roboh, musnah. Dan bayangkan perasaannya, bayangkan kesakitan hatinya bila melihat kota yang sudah musnah. Jadi dia dalam bab 1, bab 2 dia mula meluahkan isi hatinya. Dia tahu apa yang Tuhan lakukan. Dia bertanya kepada Tuhan. Dan dalam bab 3, saudara-saudari, di tengah-tengah buku Ratapan dan di tengah-tengah bab yang ketiga, Yeremia berkata dalam ayat 22 hingga 24, tak berkesudahan kasih setia Tuhan. Saudara-saudari, inilah yang dikatakan oleh Nabi Yeremia pada waktu itu, di mana dia begitu pedih, tetapi dia tahu siapakah Tuhan. Dia kata, tak berkesudahan kasih setia Tuhan. Tak habis-habisnya rahmatnya. Selalu baru setiap pagi. Besar kesetiaanmu. Tuhan adalah bagianku, kata jiwaku. Oleh sebab itu, aku berharap
kepadanya. Dan inilah kata yang penuh harapan. Dia bukan sahaja kata-kata yang berbentuk positif. Ya, we have to be positive, speak positive dan sebagainya. Bukan. Tetapi lebih daripada itu, ia berdasarkan siapakah Tuhan sebenarnya. Jadi saudara dan saudari, Yeremia berkata, dan anda dan saya juga pada hari ini boleh menyanyikan lagunya, ya, tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmatnya, selalu baru setiap pagi. Besar kesetiaanmu Tuhan. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies are new every morning, and great is His faithfulness. This is our God. Tuhan yang begitu besar kesetiaannya. Jadi saudara dan saudari, apabila kita mengalami situasi di dunia kita pada hari ini, di negara kita pada hari ini, dalam pergelutan dan segala cabaran dan masalah yang kita hadapi pada hari ini, biarlah kita membuat 3 perkara. Yang pertama, luahkanlah isi hati kita dengan jujur. Belajarlah daripada nabi-nabi. Belajarlah daripada mereka yang menulis Mazmur. Disitulah kamu nampak luahan mereka bila kamu baca Habakuk contohnya. Begitu jujur sekali dengan Tuhan. Mereka menyeru kepada Tuhan. Mereka menangis kepada Tuhan. Mereka mempunyai soal jawab dengan Tuhan. Sebab mereka tahu, Tuhan tahu apa yang berlaku sebenarnya. Begitu juga dengan kita pada hari ini. Tuhan tahu apa yang berlaku dalam hidup kita. Setiap orang pada hari ini perlu memakai pelitup mata, pelitup muka bila kita keluar. Ini sudah jadi norma, ya, sejak dari tahun lalu. Tetapi saudara-saudari, apabila kita datang kepada Tuhan, jangan lindungi perasaan anda. Jangan pakai pelitup muka. Sebab Tuhan mau kita datang kepadanya dengan jujur. Apakah isi hati kita? Apakah perasaan kita pada hari ini? Jangan simpan dan jangan takut. Jangan kata Tuhan, saya takut untuk tanya. Jangan, ya. Tuhan, dalam 20 lebih tahun ini saya melayaninya sepenuh masa. Sesuatu yang saya rasa sangat sedih ialah apabila anak-anak Tuhan tidak mahu bersifat jujur dengan Tuhan dan juga dengan satu sama lain. Dan kita kadang-kadang menipu diri sendiri. Dan kita kata, all is good, all is fine. Tetapi hati kita tidak rasa begitu. Jadi saudara dan saudari, marilah kita belajar seruan Nabi-Nabi Perjanjian Lama. Marilah kita menjadi seperti Daud dan mereka yang menulis Mazmur. Mereka meluahkan segala isi hati kepada Tuhan. Sebab ini adalah dasar, ya, hubungan kita dengan Tuhan. Dan saya percaya juga, ya, dalam hidup kita, dalam hubungan kita dengan satu sama lain, khususnya antara suami dan isteri, kita tidak mahu melindungi apa-apa rahsia daripada satu sama lain.
Sebab kasih kita, kita mahu jujur, kita mahu berbincang sekiranya ada apa-apa yang kita tidak setuju atau tidak faham. Tetapi bila kita datang kepada Tuhan, kita datang sebagaimana kita. Jangan jadi seperti orang lain. Tidak perlu jadi seperti orang lain. Jadi bila kita menyanyi, bila kita berdoa, biarlah ia sesuatu yang datang daripada hati nurani kita dan bukan sesuatu yang hanya untuk menunjukkan kepada orang lain. Saudara dan saudari, hari ini sudah banyak masalah yang perlu kita tangani dari pelbagai sudut, pelbagai aspek, penyakit, kehilangan orang kesayangan, kehilangan pekerjaan, kehilangan perniagaan, pemotongan gaji dan sebagainya. Biarlah kita datang kepada Tuhan dengan siapa kita. Tidak perlu pelindung muka. Tidak perlu tutup apa-apa. Tetapi datanglah kepada Tuhan dan beritahulah Dia segala persoalanmu, kekeliruanmu, segala yang kita tidak faham. Dan walau apapun jawapan Tuhan, ataupun kadang-kadang Tuhan tidak menjawab, kita harus setia. Jadi yang pertama, luahkanlah isi hatimu kepada Tuhan dengan jujur. Yang kedua, kenalilah Tuhan anda mengikut Alkitab. Sebab itulah dasar dan asas yang sangat penting, khususnya untuk masa ini. Jangan kenali Tuhan hanya daripada apa yang kita dengar, apa yang kita baca, buku-buku. Tetapi kenalilah Tuhan mengikut Alkitab. Sebab Tuhan telah menyatakan dirinya. Tuhan telah menunjukkan kepada kita dari Kejadian sampailah ke Wahyu karakter Tuhan. Siapakah Tuhan kita? Khususnya dalam Perjanjian Lama, jika ada di kalangan kita yang tidak suka membaca Perjanjian Lama, hanya menumpukan kepada Perjanjian Baru, saya galakkan anda baca Perjanjian Lama. Sebab dalam Perjanjian Lama, anda akan melihat isi hati Tuhan yang penuh dengan belas kasihan. Walaupun umatnya sekali demi berulang-ulang kali mereka berdosa, mereka mengingkari perintahnya, tetapi kasih setia Tuhan tidak berakhir. Dan mari kita mengambil masa untuk mempelajari Alkitab, study the Bible. Dan mungkin kamu tanya saya, Pastor May, pada masa ini di mana kita sudah banyak masalah, Pastor suruh kami belajar dan menghadiri kelas Alkitab. Ya. Lebih lagi, saudara dan saudari, pada waktu ini kita perlukan Alkitab. Kita perlukan pengetahuan Alkitab supaya kita dapat mengenali siapakah Tuhan kita yang sebenarnya. Sebab pada hari ini juga ada ramai pengkhotbah dan pengajar yang kononnya Kristian, tetapi mereka adalah guru-guru dan nabi-nabi palsu. Bagaimana kita tahu jika kita tidak tahu apa yang benar? Jadi saudara dan saudari, bukan hanya untuk mereka yang mau menjadi pastor, tetapi untuk semua anak Tuhan yang mengasihi Tuhan, yang mahu mengenali Tuhan, ambillah masa untuk mempelajari Alkitab. Sebagaimana hubungan kita sesama manusia, kita perlukan masa
untuk mengenali satu sama lain. Tetapi Tuhan, hari ini kita tidak nampak bersemuka. Tetapi dia sudah menonjolkan dirinya, dia sudah menyatakan dirinya dalam Alkitab. Dan biarlah kita sentiasa mempunyai satu kerinduan, mempunyai satu kedahagaan untuk belajar, untuk mengenali siapakah Tuhan kita, mengikut firman-Nya. Jadi inilah satu-satu caranya. Dan bila kita pelajari Alkitab, ia akan membantu kita dalam doa kita, penyembahan kita, nyanyian kita, dan sebagainya. Jadi saudara-saudari, akhir sekali, ya, nombor 3, jadilah orang yang setia. Ya, nombor 1, luahkan isi hatimu kepada Tuhan dengan jujur. Nombor 2, kenalilah Tuhan, pelajarilah Alkitab. Dan nombor 3, jadilah orang yang setia. Bukan hanya pada masa yang senang, tetapi juga pada masa yang sukar. Dalam Matius 24, Yesus menerangkan tentang hari akhir. Hari apa yang akan terjadi pada hari akhir. Dan pada waktu itu, dia jelaskan satu persatu apa yang akan berlaku. Dan dia berkata, ramai kasih kita mungkin akan menjadi sejuk. Dan ramai yang akan meninggalkan iman kita. Dan saya kenal kawan-kawan yang meninggalkan iman mereka. Sebab kata mereka, Tuhan tidak menjawab doa mereka. Dan ini memang sangat menyakitkan hati. Yesus berkata dalam Matius 24 ayat 13, tetapi orang yang bertahan sampai pada kesudahannya akan selamat. Kami mahu selamat. Kami mahu sampai pada penghujungnya. Bila kita melihat dan berjumpa dengan Yesus, Yesus tidak akan berkata, aku tidak mengenalimu. Tetapi Yesus akan berkata, datanglah hamba-Ku yang baik dan setia. Saudara-saudari, kita akan ambil masa sejenak untuk berdoa. Sebab seperti yang apa saya kata pada awalnya, kesetiaan itu bukan sesuatu yang mudah. Tetapi Tuhan telah menjanjikan kekuatan dan kasih karunia kepada kita supaya kita dapat meneruskan perjalanan iman kita dengan setia, dengan sukacita. Haleluya. Mari kita datang bersama-sama dan berdoa. Dan jika ada ahli keluarga kamu bersama kamu, pegang tangan mereka. Sebab dalam perjalanan iman kita, kehidupan iman kita, kita tidak keseorangan. Tuhan telah memberikan keluarga Kristus kepada kita. Gereja adalah begitu penting sebab kita memerlukan satu sama lain, menggalakkan satu sama lain, berjalan bersama-sama, berlari bersama-sama. Jadi mari kita pegang tangan orang kesayangan kita dan bersama-sama berdoalah kepada Tuhan. Haleluya. Haleluya. Bapa di syurga, kami mengucap syukur kepadamu sebab pada hari ini Tuhan telah berfirman. Tuhan telah mengingatkan kami dalam apa jua yang kami lalui. Tuhan berilah kekuatan dan kasih karunia-Mu membantu kami supaya kami tetap setia kepadamu. Bukan sahaja kami, tetapi ahli keluarga kami, tetapi juga saudara dan saudari seiman dalam Cornerstone Tabernacle. Kami mau setia dan kami mau menggalakkan satu sama lain supaya tetap setia kerana Tuhan adalah setia. Jadi walau apapun pergelutan yang kami alami, walau apapun persoalan yang kami alami sekarang, mungkin kami tengah menunggu jawapan,
Mungkin kami tengah menunggu penyembuhan, kami tengah menunggu penyelesaian kepada masalah kami Tuhan. Tetapi Tuhan, sementara kami menunggu, kami mahu percaya, kami mau bersyukur, kami mau bersuka cita. Sebab Tuhan, Kau adalah setia dan Kau telah berjanji untuk tidak meninggalkan anak-anak-Mu. Bantulah kami supaya kami memegang tangan-Mu, memegang dengan kuat dan jangan melepaskan tangan-Mu. Sebab Tuhan, Kaulah yang akan memimpin kami dalam hari-hari yang seterusnya. Begitu sukar sekalipun, Tuhan, kami percaya hadirat-Mu akan bersama kami. Bantulah kami supaya kami hidup memuliakan nama-Mu. Berkatilah pastor-pastor, pemimpin-pemimpin dan ahli jemaat Cornerstone Tabernacle, supaya dalam masa yang sukar ini Tuhan membolehkan mereka menjadi garam dan terang di dunia, menjadi berkat kepada community di luar, menjadi berkat kepada ahli keluarga dan kawan-kawan mereka. Berkatilah gereja ini, berkatilah mereka dengan berilah keperluan yang mereka perlukan, dan segala-gala yang mereka lakukan akan memuliakan nama Tuhan Yesus. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Deklarasi tembok perlindungan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, nama di atas segala nama, nama yang berkuasa, pribadi yang kami dapat percayai dan andalkan, gunung batu keselamatan. Kami perkatakan bahwa 1. Ada tembok darah Tuhan Yesus Kristus dalam hidup kami, darah yang menutup setiap celah dan dosa yang kami lakukan, sehingga tidak ada tuntutan iblis dalam hidup kami. 2. Ada tembok berapi di sekeliling kami, sebab ada tertulis, Tuhan sendiri adalah tembok berapi bagi kami di sekeliling kami, dan Tuhan menjadi kemuliaan di dalam kami. 3. Ada tembok malaikat di sekeliling kami, malaikat-malaikatnya telah dikirimkannya kepada kami untuk menjagai jalan kami, berkemah di sekeliling kami, berjaga dan berperang bersama kami. 4. Ada tembok firman Allah di sekeliling kami, sebab ada tertulis, firman Allah adalah murni, ia adalah perisai bagi orang-orang yang berlindung padanya. 5. Ada tembok anugerah Tuhan di sekeliling kami, sebab Tuhan memagari kami dengan anugerahnya seperti perisai. 6. Ada tembok karunia Tuhan di sekeliling kami, atas karunia Tuhan kami mendapat perlindungan. 7. Ada tembok gunung batu di sekeliling kami, sebab Engkau Tuhan bukit batu, kubu pertahanan dan penyelamat, gunung batu tempat kami berlindung, perisai tanduk keselamatan, kota benteng. Terpujilah Tuhan, maka kami pun selamat dari musuh-musuh kami. Semua yang kami deklarasikan, Tuhan menyempurnakan, memeteraikan, dan menjadikan. Amin, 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 amin. Seluruh umat pemenang, mari angkat tanganmu di hadapan Tuhan dan kini saatnya terimalah berkat yang dari Dia. Kiranya Tuhan memberkati engkau dan Tuhan memberi engkau kemenangan. Kiranya Tuhan menyertai engkau kemanapun engkau pergi. Keluar masukmu disertai oleh tangan Tuhan. Tuhan membimbing engkau, menjadikan engkau kepala dan bukan ekor. Dan Tuhan akan membawa engkau semakin naik dan bukan turun. Ketika engkau hidup di dalam janji-janji Tuhan dan perintah Tuhan. Terima kasih Bapa di sorga, dan biar persekutuan dengan Allah Bapa, Putra, Roh Kudus akan menyertai engkau mulai hari ini sampai Maranatha Yesus datang menjemput kita di awan-awan. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin.